nawe igo ekarobale asorogendo naenda babisababo abo baraba Misiri bakaba bakubagwati kurumaega erinde banyare gusiria amagimabo nawe igo bakaba bakorera mono asinge nchuko ligia obokonyi asinge ncho yababisa kwenye bababerere angekegima lakini Nyasaye agakwana na Musa akabatebega tebya Abaisiraeli banyara ko babagukira kiri nanche ninyara ko baruwanerera. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji wangu, nataka nikuambia kwamba Nyasaye itonomu ya nande n'umubwe chinga kichiri ora sobo kongo bonene chinga kichiri otakagereti ngomo saada ngo tokore chinga kicho na Nyasaye gochicha chinga kichi na Nyasaye alikaniri osokia abasabao omaneno lire chira gochase abana ba Israeli okareko batebinga Musa ntebali abana ubane batebinga banyane go kirakiri na igurekerero kyabo barerire mono bono nechinga kichabo cyubukira erinde nyara kuimoke getambokero nyara ko baruwanerera bono bonda ko batebero mintone nabera nyare kane obutwe bwo bari ngo butambe mono ngo bwari ngo butuko bwemechano obutuko bwa mumifu obutuko bwobororo but inda ko batebinga Nyasaye ochira sole go etrasiri ngara yaye go etrasomo somboye igonda ko batebinga Nyasaye otebinga kirakiri bono oigure kerero kyao orori yo gwechanda kwao bono ngo korale ringana linya asobugima bwao ngo korale ringana linya ase byasara byao ngo korale ringana linya ase nyomo yao ngo korale ringana linya nonyena ase kanise yo korale yo mwancho mategereri ayo musumbo Nyasaye nabera nyarekane gwetera amatemwa mange asobo koreri bwao lakini gonda ko gotebinga Nyasaye no aramo naye narigerere tuno go chandika narigerere tuno gwetera amatemu narigerere tuno korera ekerero kyaye kyamwikere bono nakikyagarira ntumire go jase studio nyara ko gotebina ki omonene Nyasaye otebinga bono okorera kwa uwa isanire okorera kwa uwa ikiromo elio bono kirakiri ekyakera chinga kichenya Nyasaye cheikire akonyara koimoka akoruwanerere akonyara koimoka agokonye akonyara koimoka achenche obugima bwao kurwa seme chando gocha sobya kurwa sobororo gocha sobwororo kurwa sobo tanyara gocha sokonyara kurwa samarwaire gocha sokugwenibwa igonda ko tebinga Nyasaye no monene Nyasaye no miya Nyasaye no mubwi na ndo ndetayo omugwekaine na koreteye abali ngiya asema bye yabono nabira nyarekane na marwaire abo chandete nabira nyarekane no botaka bwa bero bonge nabira nyarekane na mangano goterwa go chandire mono asobugima bwao lakini ntate ko tebinga Nyasaye moyare nani Nyasaye no mubwi nani Nyasaye ko nyarare biri bitari ko nyarekana ase mwanya bantu ase Nyasaye oyo riguru mono nko nyarekana bire asego tugango tebina ki omonene Nyasaye to nangwanchete mono nangwanchete none karogenda ta kwitira matemu nangwanchete none karogenda ta kwitira ubururu nigonda ko tebinga abana ba Israeli igo bakadinga Nyasaye tali amona barabu none karobare kurira igo bakadinga Nyasaye tali amona barabu lakini ndata ko tebina ki omonene Nyasaye ekerache to ko bakwanira nga tebi abana ba Israeli akukwana n'umusongo ya Musa buna kwanira mu nanje miche koko tebi mambi yabono nga yani kwaleli yani gwechandi yani gwetira mangana makono lakini na tumiru koko tebi ngekene kiriro kyao kegwekanire bono ekerero kyao kegurwa samatanya sai ekerero kyao yanchira ni runa yasanye kene ekerere kegane gyekene nkegane tyobo konyi bono tigango tebyo mwanchwa omurigereria gweti vie yeto yandiza onta ko turunga Nyasaye no mwegenwa Nyasaye no muya chinga kibune chiga ngonda ko tebinga kabomo ntoko watch ebipindi bune biga biringana Nyasaye ebipindi bune biga bikosegeto kwegena kwao kurwa soko sinywa kurwa soko lemerwa kurwa seme chando yao linyare ko kosegeta lingane lile Nyasaye linyare ko kogo seme yokoya linyare ko koletera yani okororoko ya asobugima bwao ekyagera engakiria abana ba Israeli uyo mintono mwanjwa igo baligerere tibakaronga matukabo bono aherire chinga kichabo chaherire bona babisaba babekire koboko bono ko bakura bale batinda ko goteruna Nyasaye agachira umusombo ya Musa buna michere mambi ya bono agaterana ya Musa tebi abana ba Israeli batebi batige korera batebi ngekerero kyabo
yaikira sinde ekerero kyabo keigurwe amunanche bono ne yariga nirigocha nyare kuruwane esegiyo esegi bono teriye yabo esegi ne yane ninche ko barwanirira mbare terobo bwi ninche ko barwanirira mbare terobo konyi ninche ko barwanirira mbare terobo mogoko uri baburirwe ninche ko barwanirira mbare terobo semeria kuri bono batabwati haleluya yo mitoro mwanchwa nabera nyare kane chinga kicheetire yo kwa bwato go semeria ko na sinya sai lakini korinde ko itara samate mwa mange yaikirase kwerusi bimoyo wikirase kwaranga sawa wotigire lakini ko nakire ngo tebinga sai kali go tiga abantu baye ayo rwari turasigetana otali kwenyara emambie ya bono nakire ngo letero go semeria ko ya ngoko bwena nkoro witerase Kristo Yesu oko bwena nkoro witerase ringanya sai bono ndatego go tebiga nanonye mbiria abanyagitari basinyirwe sai wemeganda erenko nyarare lakiye ko ringanya sai digo kwana sigeta ukeria kiaruka eyemo emeronge tatu na ibere digo tabanga biri bidariko nyarekana asimwanya sai oyo rigoro mono digo biko nyarekana oyo mintona tatuko goteria na biri bitariko nyarekana asimwanya abantu biri bitariko nyarekana sabarandia biri bitariko nyarekana saba ibenseye asinya sai nkonyale kanabire nabera nyale kane gogwetera cyanga modo chinyinge cyobore merwe kibeza cinga kibune ciga bana bakora report kisukuru ci university ci college otemwa wayikire ensinyo temire koligana no montako golige ntobwate rindwire no mwale sukuru sinyiro monto lakini ndatuko kogo semeria nganya sai olia okoeto mwana olia okonyiro mwana oyo osombire mpaka saikira etire agane tukwende university bado nyasao linerolia oro gwatemero bilyemia na masomo yo mwana oyo ekyagera nyasai takubwekaini nyasai tambwekaini nyasai no monene emerobere yaye nigere merobere mekerano yango tebyo mintone semerio monene mwanche nyasai onye turamwigena igonare go kwaligani yanyunyare go tebonga rero kene lingane lina igure hemambie ya bono ninche lyachire na ndeti nkoli tigaligende ntaranyara ko bankoli pokea asenkoro yane ntingo nyara go tiga omusombo yiga taransabira ekyayara ninganeti na inchobo ko yuwanya sai uyo mintone ndatako gotebinga nebiro nechinga tubikobora tonyara go kuruero borori omuntu guno yo nchengo kurande libono ya ayana eteire kurwa bumagega kurubwana bwane igalinga makomono arakini ya sai bwemeganda okolira maya ongikirasi na ikire tigeriye tali ya sawe tuli bakwe eliye tali ya Yesu Kristo liye wabonene ekyagera ne tali ya eliye tatwairwe libweta mariye tonse igoronase liye ndiyo wetani eliye tali ya Yesu Kristo yabono gotebina ki mwanche Yesu yoiga mwarigani Yesu yoiga muigorerege sirikyo moyo anyare go sororo elinda anyare ko gokonya agoshugulikero yo minto igondate ko gotebunga nabiko nyarekana ayo murigereria nabiko nyarekana yani watemire kabisa mbako gotebunga asoko manyakwane na atemire lakini tundo chibose na nyarire lakini ndate ko gotebina ki watemire ke mwanya bantu watemire kolengana n'ekisemi chao watemire kolengana no bumanyi bwao lakini yasinyire ndate ko gotebina ki moenya sai libaga asobugima bwao moenya sai libaga asobugima bwao nindo choyo mintone omonene bunacha kirogo goshugulikera nindo chebuno monene ya sai ayaliga nigocha asobugima bwao ase chinjira chao aliga nigocha samagami yao aliga nigocha kogosugulikera ase arome chane yugwetera ase okongwo orime ya borobo omonene ngocha bono emambie ya bono ya sao mano ile gocha na kikiagalira ntobire ngoletere news yengi ya ngomonene no mubui na inde na gwanjete ay manyanga ni gatungu kyaye na inde no mwana oye na inde nero kubigeta sobe kubwenseye na boy gonone ka shetani ago kurwanye seyendoro buna abana ba Israeli bari kurwanirwa n'aba Misiri bado nigo batigarite ko babana banyasai Ngo batigarite ko begesa kwege chore Kenya sai nabo yanyane kanete bakaronge kene omonene otutigire twayikirensi nyobono tubwate ko semeri batinda ko gotebiga litukolia rero nonye ko nywe ikiraso utabwate ko semeria nonye ko nywe ikiraso ko rusiri moyo omonene nya sound tomire nyare ko gotebinga beko go semeria ase Yesu byosingo nyare kanabire beko go semeria ogotore konkoro okugweni wankoro ogosesene kankoro okoimokere ligoro nkoro chinchi
chera chia sige tunaba bisabao bono monene Nyasaye na bakunyara guchigora naende aseli etalia Yesu Kristo morangeli mabia bono to baise korosa akeli yogi bakago terina ki kirabono unatebeti abaisraeli agatebya abaisraeli ngakira ekiagerekerero kyaino yeiguru asamatane gonda tego tebiro mintone na biranya rekane kwarosire tolina acha tolina nkoro yogosaba kwarosire toigwejo gendere ko boli Nyasaye bono asinge nchiya yari gwaitira mange ayando koronga kene bono nimbolia tindo chiko sogo semeli nkoro gonda tego tebinga lingana Nyasaye eligo tebanga tusabe tutalikorosa asige tabu kiruka 18 osago somo musali yo mutanga ngo turimuka nabamarika gargo kwanga Yesu akabatebya borokigubaye nane bagwere to musabe botambe mutali korosa haleluya oyo mintone na tego tebira nkeke gosiga korosiri pako igwete ngabono gosaba goikire yani utayigwete onyare gosaba date go tebingo ino mobisa oboko ngaina ngotige gosaba manyayiga ogosaba nekebungo ekebungo gyoko igora ebisieri by'amachibi yoko gani kwao obosaba nekebungo yoko leta machibi yamagani yomoyo yani kabomuntu gosaba otali korosa nonyene karoro chengekene obosemeli nkoyo kabomuntu gosaba onye tora mwige na Kristo abo mutolia no monene bwogima bwao lakini ndako gosorora asiri etalia Yesu Kristo oyo mintona ndako gotebiga musani tali urabo musani unless mwegwana nile yani Yesu Kristo no musani omonene no musani omuya yakokora ebintu ebinene akokora amangana amaya lakini yoka asuri bayigwana nile nakiyekora marika gari gototebi asegeta bukemere ngani sano na isato ebikebya yeko 52 ngani go nyanjete bali banyanjete nabali bakondiye no mukya igo bakonyora oyo mintone ndadogotebiga Nyasaye nanjete bali abamwanjete na bali abakomulya no mukya igo bakomonyora haleluya gotebinga erwe asoko ligi Nyasaye erwe asoko korera Nyasaye erwe asoko gwatana na Nyasaye asenchirinde yonse asamaganyure naro erwe asoko muligi Nyasaye na Nyasaye kwemeganda nago korera mangana manene ayuta na kolengereria usasobu mugwa na koreke usase familia una koreke sai na mangana manene amma ayuta na kolengereria ayuta na tana kugura matao ayotana korona maisao nyarori ni Nyasaye korona matao bangi ayondigere tindigere ayontegere tabonera ndatuko gotenya Nyasaye nabatemero birimya ngo korera ari gente mambye ngo korera ari ngana ari nyema mambye yabono narori ni Nyasaye ugo burekerero kya orori ramabera ngo chire bono ngo korera bono egene linganeri libwate chinguru linganeri libwate okobwa lakiye kogera Jeremia 33 osomesa tegagara okwana naki ndangerie nenche nimba itabere ninkoro kya mangana manene amangana otana komanya amangana otana koigwa nigo nachire ko gotebina ki nonyengo etani kunorengerereti Nyasaye ngo gokorera haleluya Bwana Yesu asifiwe naboko nakwebulinga gaki nikore goso mwakoyo oburwero obuna bwachandire ngenche nikore goso mutinyoyo nikore goso wikeye ngokororo mutienyi ngokorore mwaka ngokorore miaka ase chingu noko kwa Nyasaye haleluya mose mari Nyasaye yo mintone goka somo nene nako kugani kwa moyo yani lingana li Nyasaye golire moyo akarogo soma sige tabu ya Saburi 37 osome go chakira isa tugo chigoro yekari go kwana mose mari yo monene ayeko yaramaya nobe kurindire buya ekerura soburi kuwense Nyasaye no murendi omuya nonyene kerobire cyango cyo kunyuganyuga omonene bado niraligereti nankiye ko mu bisango korero umwana one Biblia gototebuyiga Nyasaye natiga ababisabaho bayicasenjere yemo bayigwana yego cyo kugochana bayigwana yego cyo gusibiyo mu magwao lakini nabaseri kurwa samaisao azecinjere isano na ibere yani mbamiyo ke batabwati umuroberero kurwa sobosi wao aseri tukeri yarero igonda gotebiga ababisabali bakogosira amatuka mange Nyasaye chira abaserebani abaseri kurwa sobosi wao batamaze cinjere isano na ibere nonye baceta senjere yemo bakaroreka ngo bagwate fosire nene mono yoko gukora
batinda ko tebinga Nyasaye chire anyale ko batogonyera anyale ko bakani anyale ko baseria kurwa sobosi wao nande mbago tamerenjere yemo manyale ko tamaze chingere sano na ibere barwa sobugi magwao bono na kinare ngegogotebi onde tayo mubikaine Yesu onde tayo rakora mangana mayabuna Yesu mo Yesu libaga akurwanere mo Yesu libaga akoro cyubya bwaye akoro cyubwanjani bwaye akoro cyogo kora kwayo konene. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Na arolira abantu bange bahitira mangana mange amangana makomu lakini ekaronya saa chira sobuma bwabo ebintu byabo bigo chenja oyo mintone ngiki ndagotebi nkintaite gogotebi nabiranyare kana abantu bakwanire iguru y'ubugima bwabo batebire bona ayo semeri nkoyo batebire ayo bono niri tukoganyete batebire ngaye bono kinde nkeyo lakini ndaite gogotebi naki tigakubwata mangana y'abantu watamangana Nyasaye. Hallelujah. Watamangana Nyasaye dingana Nyasaye gotabanga ndangeriyo nanche niko itabere yani wataringaniryo itarire ringaniryo bokorarire gendo. Hallelujah. Asobu mugomba korarire Nyasaga tebe Musa kwana na Abayisirayeli batebi bakirikiri ekyagerekerero kyabo yekiraso amatane bono na iguro gusa okorera kwabo na iguro kogani kwabo na akire bono batebi bakirikiri nko baruwanererande esegi yantigareye bono teriye yabo ekyagera barabumba konyara. Hallelujah. Na akire ngo tebi ngaye tokonyara lakini esegi yao mo Yesu mwana Nyasaye bono chira kurwanere ochira kugwere naroriro okugwera naroriro okugwera abana bawo naroriro okurwanira ali segas naroriro okokorera mangana manene naroriro Nyasaye okurwanira naroriro okwera niro buri mu buri kwa uretu naroriro Nyasaye okugwenya oburwere buri abanyagitari bagotebinga bono ogosemera inkoyo ekyagara bwakire kistage cheguro mono ndahita ko gotebina ki biri bitari konyarekana ase mwanya abantu ase Nyasaye igoro nkonyarekana bire igona akire ko gosemera yuko yinga omonene Nyasaye igaro asinge yao. Hallelujah. Yesu Kristo igaro asinge yao omo ikomo achenu igoro asinge yao igoro okoremi na kiye koroni na Nyasaye go kwana sida ukya Yohana yani egesiri kaliya ye 14 osabo soma 12 yego tebana ki bali bonsu bamwegene tomonene mbakora mangana manene wetani ali Yesu Kristo akorete date gogo teringa nimbwato go semere siringa na Nyasaye na Yesu Kristo go korara mangana manene ekera aliga nigwa sogumo gwabantu ekera aliga nigwa sechinga cy'abantu ekara nigwa samasomo ekara nigwa sechinyomo Yesu Kristo ngo korara mangana manene bono mweli baga agwaso muganeti mweli baga nayago muganeti nayago oroche kwa migirwe paka kwa buri chibu mweli baga sari bono ochire ngo gokorera ochire ngo korara nigo muroche kuna chakire gokora nigo muroche kuna chakire gokora to wesa guseka chinja igore bisi egere Yesu Kristo anyora libaga byobo tsemecha arasobo kumugwao erinda ikera nyoko ganiko ni amaganyara ororo aikera ni emechandero ye kore asegeta ya Yesu ekyagere gasi ya Nyasaye erega tegete anyara gocha erinde gwetera so gocha so mu abantu baye abakonye erinde abakwe gwetera so ko bakonya asegeta ya Yesu Kristo ninda ko gotengo monene Nyasaye no muyamono naindo tayo mubwekaine omwancho motegereri date ko botebina ki Nyasaye yo nakorete ire emambi ya bono moteme orore kunaro muyanga moteme kyagera aba motemire bamororire barorire chinguru cyaye barorire gukora kwaye ngabona botebina ki onye turamurire Yesu yoya sabamu na inche tebo monene Nyasaye na chira sore ngorera mabera tatone nangamire bibyane nandi nasabira ngabere ongatanane kuruwa sogo sari kwana wenzi nkore nyara ko bumwano ko chakira rero Nyasaye mbwato ko bokondaye onworokere na kombwera ekyagera uteyo tingo yaranje bweka na igure ringana yawo na igene ringana yawo nandi nagosemeye byamona senge juringaneri byamona senge Nyasaye kwa mbwerere nandi byamona senge kwa mutumo musumbu gocha gukora mona inche bono tigoba kunyasaye na go banene kyagera gwankoye na gwantoriri weterase Kristo motorito. Amen. Oyo mitoro nya kwegure ringaneriga namasaba yatokorera monaye bono genda senyuma ya Nyasaye tebyo musombo Nyasaye naki nchenaroche nategera tamarandi ya TV andize nkanyara koirege tambukiro nkegena bono naturekire nkonya soboreri nyare gukina so kwera na Nyasaye bwemegana nakwe mukere liboro date gusaba monaye
ayuri ubwate emechanda so mu bawo nyasawe itombi yamono asori gwensi uyigwete bobe bono natumire ngani oli mu gweni onde gwensi ubate emechanda mu korere asiri yetali ya Yesu Kristo byamona asinje kwa mokonye rwedera se Kristo yero motorito yo mintono mwanjwa oyo igano mu randi ya Reverend Richard Karolgeti kurwa se kanisa ya Ambassadors for Christ asomo chuloke gati na ero baleteli ngani nyasaye lire moyo gwetera se TV eto ya Ndisi TV igota de ukorera ngambi yamona so kondigerera yamona so kontegerera nyasaye gwemeganda gusiseni nandwe kachinga kichinde ekarotoro umberane asubwanja kwa nyasaye bona iganda de fundu wa mitambo tigomone ni nyasaye akubwatese ogendere merememia na taturi gurago siseni asedera Kristo amen amen biamono sana Reverend Aseringana ligya nyasaye nerore nokubwa intutwe kanto konyara egento torige tiko karano ko irege tambokero na gutwara go semeria sare amen ngabionzi miyale go ikirana amen biamono sana tumeshukuru biamono sana mwanchu muligereria asogotobwatia asebire bigani ngenete ngande usyo sole gwa seseniwe kerokende ondera bora turanyore mu bunto ndoro kuruke katiari utagete tamaidie se kanisa berete bona boko na namba yako yesimi kisha baadaye mtu anaweza kuwa na kutafuta kerokenda ko TV pastor ni mbado mchando nzaberanie na Mungu azidi kukubariki oyo mintone umuligereria ndade ko tebinga onye gotete konyora enamba ya neseminare yiga 07 1339 2021 07 1339 2021 tigomone nago seni na ndonye kuganeti ushauri go samasabo tara sumuchuke gati aliya kigati etibu chitukense mwega no tugotoka no monene nyasaye tuamoro lirogo konya abantu abange especially abarwaire abantu bobwate mechano au nyasaye bero kubarwanirira inchwaroro omonene nyasaye ushugurikere asiri yetali ya Kristo omuralia byamona asinge chiri bageri kwanyoraire na kwanire no motegereria nyasaye to asisi nyege tueke kya Ndisi TV mono asiri dara Kristo biamono sana mwancho muligereria senchera ya bene mitandao ya Facebook Ndisi TV News Digital website www.ndizitv.net wekotoba sokebe namba yesimira screen na wego gabu 0792192834 tulikira ujumbe totenga abwa sokebwa terete mambo ikana mna gani wekotoba sokebe Ndisi TV News asensemo ya YouTube sangamo 9 am ase ya masebire biga upande mwingine wa studio producer